iko se. Patang ciek iko lo. Patang ciek sakali lai iko yo. Onde, patang bagapuak jo badan ko mah. Jariang lah ka jariang, eh, patai lah ka patai, itu se samba nan ka umasak. Atu kini a nan ka lamak dek Uda. Cubolah kau buek goreng incek salah. Pakih lah ka pakih, lalidih ka lalidih, itu se sayua nan ka utumih. Atu kini a nan katuju dek Uda. Cubo kau buek tumih daun jilatan. Dek a lah Uda ko ko. Lai ka mungkin lo jilatang ka ditumih. Ado-ado se kandak Uda mah. Eh, kau tu dak mangarati kanai Cindy, ah? Wak den lah bantuak lalidih, kau tubo jo lalidih. Beko dapek panyakik hijau den, ah, baru tau raso kau. Ndak kuniang, Da? Kuniang gigi kau. Dari dulu nan den makan itu-itu sajo, den lah muak taragak nak manuka salero. Pangek baruak gulai karo, tumih rumpuik randang singo, tolong masakan den taragak mancubo. Baa kok itu pulo, samba nan Uda mintak itu sadonyo bukan makanan awak. Tapi kalau iyo Uda kini sabana taragak, bisuak bia den cubo yo nan mamasak. Iyo juo ndak ado elok kito cubo, mano tau banyak vitaminnyo, sehat. Dari ma lah ado vitaminnyo tu? Kan itu Da mintak mah. Mukasuik Uda tu ndak itu doh. Ah, tu? Sakali-sakali kau masak bagai randang, masak dendeng, goreng ayam. Ndak iko ka iko se doh. Baa den ka mamasak dendeng, baa den ka mamasak goreng ayam, pipis se 50 ribu Da agiahnyo mah, cukuik. 50 ribu ah, 500 mah. Ma, 500, jaleh lah dek Uda ko 50 ah. Ha, tingga nolnyo ciek tu mah. Jariang lah ka jariang, eh, patai lah ka patai, itu se samba nan ka umasak. Atu kini a nan ka lamak dek Uda. Cubolah kau buek goreng incek salah. Pakih lah ka pakih, lalidih ka lalidih, itu se sayua nan ka utumih. Atu kini a nan katuju dek Uda. Cubo kau buek tumih daun jilatan. Hoh, lah baun jariang angok. Makan patai. Tu kalau baun patai? Ha, makan jariang. Kau tu ka lamak kau sajo. Kau samoan salero kau jo salero den. Itu kamar mandi lah baun patuih. Ha. Kantuik kau balapui-lapui. Marasai den kau piak-piak. Dari dulu nan den makan itu-itu sajo, den lah muak taragak nak manuka salero. Pangek baruak gulai karo, tumih rumpuik randang singo, tolong masakan den taragak mancubo.